Ya mau ya kalau menurut saya lomba sekarang ini kurang fair. Penghobi burung lawas yang satu ini memang selalu jadi pemberitaan utama di berbagai media hobi burung tanah air. Laga demi laga ditunggu pesaingnya. Aneh sekali, hampir semua pesaingnya bangga dan merasa unggul kalau mampu menyaingi atau mengalahkan burung Sienroni. Pria yang dijuluki The Legend ini kabarnya sudah menghabiskan puluhan miliar rupiah untuk belanja burung lomba demi mematahkan dominasi bos besar dalam dunia lomba burung berkicau. Berikut ini tanggapan Om Sienroni tentang dunia lomba burung berkicau akhir-akhir ini. Saya ingin berbeda dia. Jadi kan dia kan bisa. Pak, pertama kali kembali ke dunia burung kapan ya, Pak? Kapannya? 2 bulan yang lalu. 2 bulan di event apa ya, Pak? Pertama di event itu yang di Bandung ya. Dari ya, Pak? Pertama. Waktu itu langsung jadi juara umum ya? Ya. Terus kali ini yang akan diincar lagi untuk kedepannya apa lagi? Nah ini yang juara umum. Ini juara umum. Juara umumnya ini. Menang kok bisa lewat itu. Oh, cepat Pak. Harus dapat Pak. Kuali. Ada tulisannya. Boleh. Oh, saya dapat kabar setelah muncul kembali langsung shopping burung yang dengan harga fantastis, kira-kira apa aja itu? Oh ya, apa ini Bu Safir. Dengan nilai? Saya 200 lebih ya. Dari siapa itu? Dari ini Gusman. Terus apa lagi? Gusman Ciamis ya. Itu waktu yang ini. Ya, sama ini, sama Sri Kandi. Berapa nilainya? 100 lebih. Kira-kira saat dari muncul 2 bulan itu sudah menggelontorkan dana berapa? Wah ya banyak Pak. Mungkin ya yang tahu ini kasih ya 1 M. Nanti harapannya apa sih kok akhirnya turun gunung lagi? Ya. Kayaknya kok ada sesuatu yang dilakukan gitu setelah lama. Oh ya, karena kesibukan kerja. Oh. Ya karena banyak pekerjaan yang harus selesaikan. Jadi hobi saya tunda. Tapi saya tetap kembali lagi karena hobi dari kecil. Nah, kalau hobi dari kecil kan. Menurut Om, lomba zaman sekarang masa kini gimana Om? Ya kalau menurut saya lomba sekarang ini kurang fair. Kalau dulu memang yang diakui dunia. Kalau ini kan ya kalau ini kan ya kayak ada permainan lah. Saya nggak tahu saya yang mana. Saya lagi sedang kepingin tahu. Kayak beli poin apa segala macam. Oh, minta pendapatnya terkait lomba zaman sekarang yang hadiahnya wah-wah gimana? Yang Ya, hadiahnya menarik. Bahwa menarik. Ya, tetapi bagi saya ya untuk hadiah uang itu juga menarik, tapi istilahnya juga ada kelemahannya. Kelemahannya itu dengan uang itu nggak kayak zaman dulu kan piala kan. Akhirnya orang pakai uang juga nyelesain masalah semua atau bagaimana lah kurang lebih seperti itu. Kalau Om lebih suka yang mana? Dahulu apa yang sekarang? Kalau saya sih senang yang dulu karena itu memang benar kualitas, jadi nggak ada kemudian apa poin apa segala macam. Jadi kita juaranya nggak sampai puluhan, paling sudah 8-9 sudah bisa juara umum. Oke, terakhir harapannya terkait dunia lomba burung ini. Terakhir untuk harapannya terkait dunia lomba burung ini. Harapannya ya untuk kedepannya saya harapin supaya lebih fair play. Jadi yang bawah ini bisa istilahnya itu bisa dapat juara juga, tapi tidak dikuasai oleh ya orang tertentu sampai sekian lama. Saya tidak tahu 2 tahun sendirinya kan jawabannya jadi lesu, dan saya ini untuk membantu ya rekan-rekan kicau mania lah supaya dihargai juga dan dengan kekuatan power. Oke. Ya, Pak ya. Terima kasih banyak.